Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arakan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú kúci loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja óilde 14 tarík, 7 mac, 2025. 13 taríkor mazé añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr sóinno ókkol kessú neeli aiccé, ek ek zagar, ek ek berekor, ek ek zagar, ek ek uggúa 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 komandar ókkol aiyóre, dol óiyore, añára fura Rohingya koumor muúntu aigiyói de dahá zar. Tóile aijjar video yíanottún añára saiyúm de, añára Rohingya koumor freedom fighteror hoddúr powerful. Agottú fúni sai. Agottú añára onora fúni sai. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aijja Julai 13 tarík, 2025, añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de kessú hotá loiyóre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, añárar fura Rohingya koumor amir, lidar Abu Ammar Jununi, Allah taalar hañsé emtehánor moiddé asé. Allah subhanahu wa taalaye yián onorattún zani luwa foribó de ki Allah taalaye de ze honó uggúa koumor cánti edde amon olla buliyóre mehénnot goré, Allah taalaye beci dóilla emtehán edde kela ókkol goré. Tótolla buliyóre mor fura Rohingya koum, añárar fura lidar, Rohingya koumor lidar uore asé ekkela emtehán ókkol aiccé. Te yiánor moiddé onora bilkul perecan no óiba. Alhamdulillah, añárar amir Abu Ammar Jununi Rohingyar koumor Arkanor bútore beca beci mehénnot goríyore, beca beci asé kurbani diyóre, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor asé army hoiyóre fura duniyare zanai diye, alhamdulillah. Tótolla yián onora buzí raikkó, mor Rohingya koumor, añára, añárar amir Abu Ammar Jununir nezamore Arkanor bútore kaem raikkí. Hattá ke zedún niki nezam, sistem, tortib asé, inore mozbutottú mozbut goríyore añára asé, goríyore solaiyore nizar, alhamdulillah. Ibare honó ducmone, honó kiyóye bái no faribó, incaallah. Tótolla añár fura Rohingya koumore yián zanai didde, átor moiddé hora, théngor moiddé beri laga, yián de asé buzdil ham no, yián de asé bahádurir ham. Buzdil ham uba diba niki zalem ókkolor nise tákiyore buzdili zindigi goré, ibare hoó de buzdili. Añárar amir alhamdulillah bahádurir ham goijjé de fura Rohingya koumor cántilla buliyore. Incaallah, añárar amir Abu Ammar Jununir nezam asé, tortib asé. Incaallah, honó hálotor moiddé honikka asé Arkanor zobinottún zarra borabor edde lari no faribó, incaallah. Toi ótolla hoiddé ki mor Rohingya koum, onora dua goró, añárar fura lidar, fura Rohingya koumor lidar, onora añárar amirolla, onora amirolla, onora asé dilor sáte dua goriba, incaallah, hókor fore Allah taala sát táke, incaallah. Yar baade añí Arkanor zobinor bútore zedún niki etemi koum asé, yar agor bout agor silotir asé, añárar Rohingya koumor fúañre becá-becí koum ókkol accíl, ere Murung, Samma, endilla Sak, endilla Mog, asóli ziín niki bacinda accíl iín, añára ek fúañre táki, bái báir dóilla, beca-kina códori, añára ek fúañre goittám, añárattú honó forók no accíl, honó maramari no accíl, honó ektalaf no accíl. Yá yó, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkan zobinor moiddé zaga zaga ziín niki añára dase lorái gorír, añára honó halotor moiddé sivilingor fore, pablikor fore honó halotor moiddé añára hamla no gorí, añára hamla no goríyum incállah. Yián fura duniyare zanai di, fura duniyaye zane, zibá niki e Mog bagi, zibá terrorist group asé, ibá óilde sirif aijja Rohingya koumore zulum goredde no, Arkanor bútore zedún niki ethnic koum asé, endilla Samma, Murung, Sak, Koi, Hemma, zedún koum asé, inore dase fúañre fúañre dase zulum, tacaddud ókkol goredde iín, fura duniyattú dase mitaiya no, fura duniyaye zane. Yar baade zaiyóre añára yián fura duniyare zanai didde, añára Arkan zobinor bútore, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor bútore toiyari loiyóre, Arkanor bútore training field banaiyóre, Arkanor bútore hár ekkán tortib, nizam, sistem banaiyóre añára Arkanor bútore tákiyóre, añára zibá niki añárare zulum goijjé, añára zaga zobinor hári loiyé, añára dase decóttu niyalai diyé, e Mog bagi terrorist zibá asé, íba loiyóre mukabela goríballa buliyóre, añárar nizam, sistem, field, añára hár ekkán ciz Arkanor zobinor bútore aijja onora sailó, training field, añárar fighter, añárar fuain Arkanor zobinottún añára fura duniyare hoi didde. Ar Bangladecor bordarot, Bangladecor saidot añárar honó training field nai, añárar honó toiyari nai, yián fura duniyaye sailó. Añárar zedún niki, añárar ducmon zibá niki añárare zulum gorí niyalai diyé, zulum gorát asé aij foijjonto. Ibá loiyóre furafuri mukammal añárar azadi, añárar zaga zobin, añára dase rait fai foijjonto añára dase lorái goríyóre zaiyum incállah. Yar baade ahérittin añí yián Mog bagi e terrorist gurupore zanai di. Añí onorare yar age boyanor moiddé hoi de asé, onora Arkan zobinor moiddé añárar loi lorái goittó aibá de no. Onora dase Arkan zobin hoó de yián, onora sita hóla bonibo, onora foñte foñte lac fera foribó, onora lac feraibar intezarot táikto. Añí yar age hoi di, zeén niki alhamdulillah, Junor 28 tarík, ar 27 tarík, endilla yar ageyó zaga zagar moiddé zedún niki lac ókkol onora feraiyó, onora feraibálla uddor asé, no uddor feror. Arkan zobinor moiddé zaga zaga bac ói giyói, onorar Mog bagi e terrorist ókkolor lac ókkol. Onora nize deikkó, fura duniyaye deikké. ARSA ye dase mariyóre onorar lac ókkolore keéngoríyore félai diyan, onorar lac ókkol no nizor. Ótolla añí onorare hoi dir, onora yá yó hoi didde, onora zedún niki Arkan zobinor moiddé añárar loi lorái goittó aibá, zaga zaga, onora wafes no zaiba, incállah wafes zaito no diyum, biiznillah. Onora yián fúni loiyó, ar zubanottún. Onorare hár halotor moiddé añára dase mariyóre zai, onora sita hóla bonibo de onora ere. Onora beri fuain, onora ma baf, saito mone hoó de óite óile, háraito mone hoó de óite óile, onora Arkan zobinor moiddé lorái goittó aiyó. Añára honó halotor moiddé onorare iri no diyum, onora ahéri taim, incállah, añára fura Rohingya koum, fura 40 lak, alhamdulillah, Arkanor zobinor moiddé toiyari loiyóre onorar loi lorái goríyore nizor dase rait, nizor dase azadi, nizor dase zaga zobin hár halotor moiddé loiyóre zaiyum, incállah. Yián onorar fura bekkúnore hoi didde, yián cúndor gorí fúni loiyó, fura duniyar uddor. Amir Abu Ammar Jununi. Rohingya koum. Rohingya koum. Rohingya koum. Jan di. Rohingya koumor azadi. Incállah loiyóre zaiyum. Añí fura Rohingya koumore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain, onora to fúinno, saiyó aijja. 13 tarikor mazé añárar Rohingyar freedom fighter ókkol, Arakan Rohingya Salvation Army ókkol, tóile hodukkún onora añárar muúntu aiccé dé. Kessú kessú Rohingyar bútore maincé eén hoibó, íin asé diya, íin loiyóre larái gorí faribó né, toóu dé eén hoibó. Aziya saiyúm, íin ziín niki muúntu añára dekkí, íin ek ek zagar uggúa uggúa komandar ókkol, ar noóile duwa duwa komandar ókkol aiccé. Dhoóñr dhoóñr komandar ziín asé, ezzone beiman ókkol 100 lákkain gorí fare dé, Mog, Borma, Buddhist ókkol beiman koum ziín asé, iínoré uggúa uggúa ek eggúa komandare 100 100 beiman átor tallomma rakí di faribó dé, endilla komandar ókkol. Tóile ebar buzí, añára Rohingya koumor freedom fighter ókkol, añára Rohingyar fuain ókkol, hoddúr power ola, hoddúr somojdar, añára onora ekkán sinta gorí, ekbar sinta gorí. Tóile añára endilla tháikilam dé, yar agor thaimor mazé, ó añára Rohingyattu engorí beha zinis, beha monduk, iín dóri zane dé manúic fuain nái falla, añára nozaníyum falla. Aññí nizoré nize báfilam dé yián hoóidde. Keéngorí dóre dé hozaní, endilla báfilam. Ehón, alhamdulillah, añára Rohingya koumor fuain hondilla gorí e duiyá tomma duiyá duwá AK-47 loiyóre salai faredde endilla fuain ókkol becá-becí Arkanor zobinor mazé asé. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Amir sáfe banaiyé dé, zibá niki Háfez Ataullah sáb, Bomuji, añárar Rohingyar lidar, Rohingyar raza. Bangladecór mazé ehón nozorbonti asé. Bangladecór mazé zibá niki ziyólot asé, ibáye ziín niki ham goijjé, ham iín ki añárálla beci beétor goijjé né náki hóraf goijjé? Aññí Rohingya koumoré yián hoiyúm. Tóile añárálla beétor goijjé dé hétolla bóli, ar ziya añárar amire muhtorom Háfez Ataullah sáb, Arkan Rohingya Salvation Armyr lidar, Rohingyar lidar, Rohingyar raza. Íballa fura duniyar kuna kunattún eéngorí sogor faní féladde, añárálla balai goijjé dé hétolla. Azi añárar íba endilla óibo dé iín íbaye zaneyó, hétolla Arkanor zobinot cót cót Abu Ammar Jununi Háfizullah banaiyóre toiyari gorí rakí aiccí. Óine báiyain, tóile añára Rohingya koumor fuaindé ki hoiyé dé, añárar Ustad Háled sábe ki hoiyé dé, onora ekkána gorí fúinno no zani. Aññí kiní kiní goríyore hoiyúm dé. Añára Bangladecór hañsa loiyóre, añárar e hotá teri, Bangladecór hañsa loiyóre añáráttu honó toiyari nái. Añárálla toiyari yían Allar mazé endilla insaniyot ola Bangladec yían añárálla no goré, Rohingya koumolla. Saf saf gorí buzái diyé dé. Saf saf gorí buzái diyé dé, Bangladecór hañsattún añárálla honó toiyari nái. Endilla insaniyot ola Bangladecór mazé endilla nái. Eén hoiyé dé. Hotá buzí faijjó né? Añárar iín toiyari Arkanor bútoror zoñlor. Tóile endilla zoñlor toiyari loiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkole ki hoó dé? Honó hálotor mazé Arkanoré háli e durot eri nodibó. Mog ziín asé, iín kiliyar gorí rasta rasta foñsa bac uçé fán goríbo hoiyé dé. Rasta rasta foñsa bac uçé fán endilla gorí goríbo hoiyé dé. Hontará hoddin, yián to yar age añárar amire muhtarom Háfez Ataullah sábe hoiyé, ehón añárar ustad Háled sábe hoór. Tóile ziín niki gorí faribó, íin hoódde. Éçe bútore aññí kessú hotá uán hoiyúm, añára Rohingya bái ain, Rohingya maa ókkol, Rohingya bóinain ókkol. Boóut dhoilla bodhoilla ferecani ókkol onoráttu asé. Honnán? Añárar Ataullah sáb fore eri noder, rehái nofar. Añára ki Arkanot zai nofaijjúm né? Añára Arkanor azadi nofaiyúm né ki? Incállah taala. Age Allah, baade Rosul. Añára Rohingyar hero ókkole, Arkan Rohingya Salvation Army ókkole, e Rohingya maa bóinaindor ijjotor bodola, e Rohingyar mosjid madarasar bodola, e Rohingyar zaga zobinor bodola, e Rohingyar bíça baçir bodola, iín beggúnor zetodin niki bodola loi no fare, etodin foijjonto Mogor fúça uddúa no rakíbo Arkanor zobinot. Aññí yó añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa sóbudhar hísafe, membar hísafe, aññí yó Mogore yián hoiyúm. E Mog, tuáñrattú eéne yó bicí ure de faigór, fak báñgi zagói, bol goríyore. Beimane honó laráir kanun, beimane honó endilla jihátor kanun nozane. Tóile musolmanor mujahid ókkole kanun kaida iín ítarattú ezzó goijjá. Mog hodin Arkanor zobinottún eéngorí fúriyari zagói foribó, hoibólla címana dó no táibo de eéngorí. Tuáñrattú Arkanor zobinor mazé zodi añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkole hoódde iín zodi no fúno de zodi óile, ar Mogor maiyafuain tuáñrar beçain eri diba, Mogor maiyafuain tuáñrar fuain eri diba, Mogor egana guccí, tuáñrar egana guccí eri diba. Arkanor zobinor mazé zodi rasta rasta tuáñrar moot, tuáñrar fuaindor, tuáñrar beçaindor zodi moot goitté mone hoilé, tuáñra hátiyar loiyóre Arkanor zobinor mazé aitó diba de. Kiyá iín imandar ókkole hoiyé de hotá. Imandar ókkole misá hotá no zane, imandar ókkole ziyán hoibó, yían sóiyi sóiyi hotá hoibó de. Tóile tuáñra iín zodi añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr hotábattára iín zodi onora fúniyore zodi ehsas no goró de zodi óile, ar tuáñrattú honó rahái nái. Arkanor zobinottú tuáñra añzi giyó goi. Ar noóile Arkanor zobinor mazé e Mog, Samma, Moro iín loiyóre añára Rohingya koum beggún ódde ekkán ma accílam de endilla hotá. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr murubbi ókkole, lidar ókkole hoó fán. Añárattú de tuáñrar Mog hoó de inor bisúdda sóge deitó mone no hoór kiyá? Añára Amam de tolla, añára ín no zani de tolla. Tóile yíanolla bóli añáráttu Mokká Modinár sóot dua saité mon no hoó. Acá goríyum hóbordar ar munafek doiyos ókkol beggúne han loiyóre ei aziyar bidiyó ín fúniyóre sai zaiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyó re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share.